ma teuh tukang peulihara. Nyang keujeuet na ureuëng peugah, limong macam hal nyang na bak ma, nyang na bak ureuëng inong nyoe tak terbayarkan sampai dengan hari kiamat. Dah nampak bloe ongkoh hana meukat. Lam tuboh droeneuh mak na limong macam ié hana pat bloe lam donya nyan. Nyang na tok bak droeneuh, bak droe-droeneuh inong, bak kamoe agam hana barang. Nyang peurtama, ié mata watée neuklik sayang keu aneuëk. Watée aneuëk sakét neumo, nyan hana pat bloe. Óh lheueh nyan ié mata droeneuh watée neuklik sigoe treuk ipeusakét até lé aneuëk, nyan pih hana ngon tuboh. Óh lheueh nyan darah droeneuh watée meulahirkan. Watée meulahirkan beukah asoe droeneuh, anggota tuboh droeneuh beukah. Watée neumeulahirkan, nyan darah nyan sampai dengan kiamat tak akan terbayarkan. Walaupun tapeugét istana meuh tajok keu ma teuh, han meuyum nunggu. Tabloe meuh 3 kilo tapeugét keu taloe takue, até geujak teuthét lidah geuh. Nyan ban geuhon meuh. Han terbayarkan. Óh lheueh nyan ié susu nunggu. Ié susu droeneuh. Walaupun nyata ureuëng agam, tanyoe ureuëng inong barô na ié susu watée na lakoe. Meunyoe teukeudi hana lakoe, hana peue meulumpoe na ié susu. Meunyoe na ureuëng inong hana lakoe na ié susu, nyan cacat. Nyan manusia milenial. Hana jeulaih status. Nyang resmi na lam kitab, ié susu nyoe watée ka meungandong barô na. Ha. Nyata lakoe, óh lheueh nyan na sipeue treuk. Nyang na bak droeneuh mak, air ketuban. Nyoe hai aneuëk-aneuëk muda meutuwah. Meunyoe hana nyoe, meunyoe hana ié nyoe lam rahim mak teuh, tanyoe maté kreueh ideh. Budok teuh lam nyan, lam rahim mak. Meunyoe hana ié ketuban, ié nyang tukang peusteril, ié tukang peusteril kulét teuh. Tanyoe sabab inan lam kandongan 9 buleuen hana manoe, hana sapeue. Kiban cara ngat teujaga geutanyoe inan. Tanyoe até tabalek-balek inan beuaman. Maka Allah Taala geubri ié ketuban. Limong macam nyoe teungku hana pat bloe. Dan ata nyan na dalam kitab. Ngon peue taneuk balah jasa ureuëng chik nyan? Hana mungken, Bu. Maka sepahit apapun penderitaan nyang geukheun lé mak keu geutanyoe, bersabarlah. Dan lôn mohon bak droeneuh mak, bék neupeuteumeureuka aneuëk neuh, walaupun aneuëk droeneuh ka neukira aneuëk batat hana jibalah jasa mak. Bék sagai-sagai roh neuucapkan dalam até bék ilée ngon lidah. Droeneuh neupeudosa aneuëk nyoe. Meunyoe ka neupeudosa, aneuëk nyan teungku hana lé cara untuk seulamat iman até maté. Geupeuhareuem lidah jih meuucap la ilaha illallah. Meunan cit, tanyoe mak tameungandong nunggu 9 buleuen. Meuyum mak teuh geumé tanyoe 9 buleuen. Tapi beutateupeue na nyang leubeh lom beurjasa dalam udeb geutanyoe. Soe? Yah teuh. Ibu geutanyoe, mak tanyoe, umi geutanyoe, geukandong geutanyoe 9 buleuen. Tapi ayah geutanyoe mengandung kita sepanjang hidupnya. Lé yah geukandong aneuëk dari gohlom lahé sampoe ngon keuneuk maté geuh, mantong meubayang-bayang lam ulée ayah, kiban cara aneuëk nyoe beu-udeb bahagia. Bék syara meutuwah, neulawan mak, neulawan yah. Lakée meuáh, lakée meuáh nyang ka tapeubuet salah. Soe nyang na salah ngon mak, nyang na salah ngon yah. Wajarlah ayah tanyoe hék. Idroeneuh ureuëng agam bék neudeuek-deuek peurumoh neuh. Nyan lé ureuëng inong tieb ka geuteurimong tanyoe keu lakoe meunan judo geuatô lé Allah. Gét nyan geubeuh mak geuh. Mak droe geuh hana jadeh lé, yah geuh hana geutueng lé. Ngon kareuna na trok lakoe, idroeneuh mak watée ka neutueng linto, nyan mak droeneuh, jatah mak, jatah yah hana beurlaku lé. Nak meudeh jeuet neuseumanoe mak neuh dalam keuadaan tuha, jeuet neupeuab bu keu ayah neuh watée gobnyan ka tuha, tapi beubeda meunyoe droeneuh ka na lakoe. Han jeuet neupeubuet ata nyoe meunyoe hana izin lakoe. Wahai para suami, mengertilah perasaan istri geutanyoe. Bék taboh atô nyang hana-hana peureulée. Mak droe teuh tajaga, mak peurumoh juga tajaga. Sabab meunyoe durhaka tanyoe ngon mak, nyan lé peurumoh tanyoe juga durhaka geuh. Meunyoe lé mak peurumoh tanyoe weueh até keu aneuëk geuh, wajarlah weueh até. Ka hék geuh geupeulihara, watée meulahé jameun. Meunyoe beurojéh-beurojéh hana meulahirkan meuseu operasi, meunyoe dara-dara barô lawét nyoe geuh, mak gata meulahirkan jameun keu gobnyan payah operasi.